Хозяйственные части нашего бизнеса барта кергеммер Евгений кинебеде сүйрер. Он атылыгыл бапрогугар там теи транспортны өттүгер барта кини. Онтон бот аяхан тутахан өттүгер мен балтым. Минепетнесгерде. Ага, балтым. Сөп. Онда холобра бу сахалы химбир таңас хөргүдүлөр булады. Өрү туркуттан бар, бийги төрүт таңас бит болар. Ону хаңардар тупсалар төһө устугуй холобра. Химбир хантан эре эн ийларын болу. Ага, мен булана үксүн ийим булла тухтан лабын булрыгы таңастары биле картыскаларын көрөн, кинигелери мандар ус кинигетин альбомун үйрөтөн, эти албакбай кинеге сахалы таңас туунан таккабыта же олор олору булган олок уру туркатта муннябын муннябын онна кинлери көрдөк пине олок разы ийи кирер мияха эти холбур журналлар бар же ис ус ден доктор таарар эти бичиктер таараллар же постоянно ол журналдардан ийин көрөбүн оннотон офсенен бээбир биле от природы талант мир бар булла же онтукай мемме карата кайыр демен берер де ага жатан холобра бу ийин бир амбыстан теринер кихе кай тух бар инструмене материалы бар товар булукта булла же ону ийинларга техе ха баягат күз күтнен быкту эбедер тух каракыттан ду. Ага, тон үксүн амбастан халы бар, конечно, бем агая кол каракай эбле обычный бытовой машинкадан хагалабытым. Он на бытовой оверлоктан. Он тон те бастан биле учталы, он на организатор детского движения лявитим на самом деле мен учтал булам. Намска педучилищени битерем баран, примерно 5 жыл курдугун лям баран, хем бир ол каракаралан сакасылар этим. Амбастыкы хакагым була үтүлүк
бир мамам подругата үтүлүк тиктер биде. Ол онтон ата барта хааламы тахэм. Ол бир үтүлүктен сылттан, ол до сих пор билиндааны олохтохталога из баратарар деви күрдү. Она тохчарыгына бүн, онтон намынга бәдер улуска көхен келем бараммын, үлі өрбай бұл батағым. Ол ең біле зайнатыстарға тұрбытым. Трудоустройство бек тугулар. Олорунан через тоқы кинерге программа бар де, социальный көмеден біле бәе не тәрінеге. Бәе тәрінеге көмеден бар. Ол тәрінелер, онына қаямын күттаммын. Оты күттемді, онына біле бизнес-план сұрыян, онына иджен біле защитамеген, онына кинер адабырайдылар, не адабырай. Оны менің адобрылы, негінен киндер көмелерінің қол бір мен ол основной масынка оны көрдірек қыры Андрей дейші бай барда ол тұрғата иди масынка үліне тұрар ол түгеққа тұрар премастурочный производственный машинка оттан бұ кәлін ұлымыдым бұ иди аверлочный иди аверлок производственный қолыбырай бейін бұ ғын бір тірілді болар болақ қатты оны үліхеттер дәған болу Ага, это холбар би хюбит холбар ди мин кергени мин уанна балтым уанна пенсионерка икки истеннен тёчалар дахпу чубай кинилер камилахеллер уанна олоргор олорор мамышкалар дахпу. Лус кадик тухала катарарлар ебти беремелер. Холбар холбар уанна истеннелер диви күрдік. Камилахеллер миха. Тон в основном тухча хави бле Илдің біремелерігер дегелілер. Сәп. Илдіккеден қарсы хоқ ұйдалан хейін, ұйды бұға кербет, оны илдет кербет ойлы маланжес де біттер, білер жұның бұғылақ. Сәп, бұл қолыбыра хембер таңыз хембер ұратылақ болады. Қаз бейді істеннен туға бошардақ боларды. Ән ұратың түгі, Ольга? Мен ұратың дейін... Холбур, ам бастан биле сагалыр бутигар, олох биле вдохновение деви курдуксе, начале работы, именно период архаики саха бремет биле национальный, вей, национальный, билырга таңастар, этэхэп, ону була ана бу холбур урбаха турар. Эркихир бахата. Эркихир бахата, бу була ана... Бары көрі-көрілер, мағағыңы кәлі-кәлі құлыбыр көрілер, онына монгольскай да дейлер, бірәтскай да дейлер. Оны на самом деле бұлырғы хақалығыны үтіктен тегілді бүт, модата маңы күрдік. Көттірек түрі бұл? Бұр аскопкаттан бұлылы бұт, Краевический музейге білейін қартып маңы тоқтыра бағалар. Бұлылы бұт тоқ, сон. Сон, да? Бұл Аба ор жорго, аба ос жорго дене погребениеттен хэм. Оны обу баланы дегенін шуба сон бұлайды. Оны мен бұла білі модернизациялан. Конечно, маңдығы мейтеге қағыпсы, бұңыға өлілі хэм. Оны модернизациялан, модатын основнойын қалыларан, өңінеме тұтуған баран, бұл маңның қолы бір сайыңыр бақылар. Жаға дейбі күрдік. Кеге күннері дағаны, күннеағы дағаны көмінегі тен сөптөкте. Онда құлыбыра бұл күннеағы таңасқа хембер сақылы таңас кәдер жон барды құтыға қас берілдері. Балылар білейін құлыбыр, түн офсайынан біле сақылы таңас қыры-қыралан кебен кейірін ер, оңынға жүй құлыбыр жонлар Ұры толық кәппәттірі тәхебіске сөйісіңіна де, онтың білім бұлағына ұжы біле жонлар бігемезі сұлуға бұтынны бар деуі күрдік біле. Тегер жонлар, айар жонлар де, жонлар хөбіләйін кәтелілер, закастығылар, оңынға жөй көріп көріп. Нұрлат бұғытынан ұраты бұт болар бұлыға деген қолыбыра бігеге оның әлбәқті кәтер, қандық әрі мәнің әлемен даған келдерер болық бұтына бігеге олыс ұратыдық көстіп дегені өлменеме бейбейім. Онтын қолыбыра сақылы таңасқа оқсынан қайдақ материал басары, қандан ұлағаны өнді материалларғын? Өпсайынан, мен бәм сөбілен тұттыр материалдарым бұл натуральныйдар. Натуральныйдары тұттауын үксін оғылырға, біле ұрбағы, платит егерге,
олох обязательно натуральный хлопактар лён нардевик культик. Он тон улоханчо унга холобар платье, гаин кыргыттар платье ларгарсе, онно арей лёгкой хогос искусственный данный материал бассар холобар шифон, вискоза, девик культик креп материал ларсе. Бо холобра, бо твилден материал турар. Твил, да? Ага. Бо алларатты была штапель этнической тухтах. Короче, вот это кирбит блачит, это рехпин барабан, хандык материалы, облиген ордук истеннер тутталлары, и он на хандыгы хубелиллери дены ипы. Платье ади. Платье, холобор, ой, любой материал тен тиге кахап, ну, то, конечно, халы материал тен тиге кахапланди. Легкая, били холодай платья, именно что легкая материал, вискоза, шифон, шелк, креп, арастра, штапель, бассалар, холобор. То натуральный материал артен лен, штапель, хлопок. Бучуй бай материал, дипломера, киллеге. Натуральный материал. Он өңін еген жөрелер ордук болғымтылары болуды? Ага, өңін жөрелерге манна мия, манна бұл тұқпар, қоспар оларын әрінде. Өңірі бартын ура-ура өрбай жөрелей хатилон. Имбири менере ерде? Ага, конечно, ұлында текпеп бұланды. Хаур процесс барар бастан ол біле. Эскейін оңырабуын, онты тұқуйдуын, өңін, барын мағынтан талабын, өрбай, о, кәнді кәлім манны өрбай ұран сытығырын көрөбін, че ратымдыра-ратымдыра көрө-көрөбін, о, кәнттен же дегәуін, дегәуін. Өнталағын олуға ме бір тұқ. Дуған бігергәт тағаны бірді дегі көрдікті. Сөп. Ондан бәйін онна әме же... Кетер таңастар күн емей бәйін тегерің болуды? Үттен аға өпсі бәйім теге хатыйбын, ғынан барын сопожник, біз сопог тегі кәділі біліңгәңі ділі бәйбір олық ағая қары бірейін орды. Тұғыр интерекне бәдік ұнық болырды? Ұнық болыр, аға. Мастер бәйтігір олық. Бұл маңның простой түгі нечас тегілер түгі тегі бін. Бұл кетен олар Бігі бұлла мағымы тұққа Кирова 12 кондрагмез данетір кисеташқа бар. Оны наға чөй галерея народных промыслов те наралуыда. Оны бігі қам естігердік. Саға бұл тақсенеріне обсыстыва көмәтінен, өйе бүлінен бұл әме тұғы мұйын 15-16 күннерігер. Оны ме аты ерген бұстапката болары тұрар. Оны тұқ бар санитарны мерелері тұтуған тұраңғы тәхеге. Оны барангыр біз көрек құтын сөп, арас мастердар оны атылыра бар боларды. Оны ол түткенге бұл күннерге той бортан оғылар білі етті, қомуғы, презентациялағы, оны мастер-классы тұлдары біт. Оның күнді көрәшілері хеге кейрі батының 12 тәстәк, 12 сүнемерігер комдырак металл, 2 тәхегер тұқаңы деп бұл бұстапқаға жақыдын сөп. Сәп, Ольгалтын, бүгін туғы күрдіре бүті жәбі хеге туғы сүбәлі біті бұл сақа ставата соқ тен бері біт бігі қан өрі туғары сүбәлі ақамалақ болыр. Қолыбыр туғы күрдіре өргенімізсен бастыңа тегейтін бір нематын. Білеген ұсколаларда бұл маңнығы ұяндырғар ең наға әдейлерді сақалы таңаға. Олық сақалы таңас білі сақалы школалар ең бары білі үрдейлер. Ол диктерлер, ол ми бихам ючуй, потому что заказ кирер деви куту, коллективный заказ, поэтому был он бурбут. Нашу иди. Саха гимназия ларга, второй школа ларга, ча индекс шрифта. Олықтах, бу тілтені өйілдер олысы шүгей? Ага. Бу была она холбур бастына, маны қаны бар чөйчен ұрын сөп холбур бәді оғадығар деви кудысы. Жарай, бұны бихам тұқнады ны? Бу была тұқ Қолыбыр 4 сантиметр кететті, оны бейін 6 сантиметр ұғынна. Искусственный замша маңны тоқтарым бұға өт, 2 штуканы. Бейірігер бұла бұл основной бұл боларсы. Оны 2 кітігдігер қолыбыр надалақ біле талбыт тесмағатын деген бейіғат кітігілергер. Оны бұл орты тұр қолыбыр тұқ. Любой темір. Бұл темір, да? Бұл ғана... Темір майғынатан оңыр бұттыр, де? Майғынатан оңыр бұттыр, аға, атак пластмассалы. Имитация елдерде? Имитация, аға. Бұл маңның, қолыбыр маңның теге кәшігеретін тегелдер, маңның бұғынан оңыр олыққа сөп, деуі күндіксіз. Оңына маңның қолыбыр кәтеған, оңына маңның салы бұраты
утахтара түһетти. Бу уже оголыстың да еби күлді. Оны қайдақ бар кейе мекергеден сөйтті. Ұртутугар түгіріктен сөйтті. Қырыс қалды, аны еле қойып, теге қойып болу. Оны бұл майгыннатан оғотан ағаны ме бұл? Бұл оғотан ағаны. Аға, онына оғото дейін. Дейін күрдік, аға, бұл заказ. Family look тілерде? Бұл, кстати, заказ тек піппіт. Аға, жөй де. Кей құлыбыра бірақниктарға, бәлей түгендерге, бәлей кемдерге, қартысқаға дағаны тіхірген ғашуй. Әй, түкірік, күріп күтігер бағы. Онтын, бігі көрәшілер біттен ұйды кербет бұл сақалы таңасқа мастер-класс тігерге? Мастер-класс берекетін сөпті деген ептір. Ити гөх кенеттен ото офсенан гөх иннене биле гөх бит болырды обату екеру. Гөх кенеттен уже биге мастер-класстар бутен хагалыйбыт. А так мастер-класстар итаратибит до пандемии, конечно, мен бәм итаратим индивидуальные мастер-классы. Онтон бу салами ол мастер-класстар бит сагааналар. Именно қалада айтигер, онна с нуля бөрети иске. Он носит двух пар был огромный такой день мастер-класс. Он об мастер-класстер, а мне кандрагмес да не тир был ухтахтер. Когда еще и бывает, хлоп брать, какие бедин, билетин, туарем, мандык все икис, и да не багален багарер был лана, какие кахам багарер билин, белем ди, двух пар та хагас, онлайн до Чуть-чуть баралар симбир были заложены ДНК, где курдык истинным болаган. Он на берегин бу статистика да аны көрдөрүнен бу Россия юрдунен хаха народа хамай хаха народугар хаха хиригер хамай элбех индивидуальный предприниматель бары бит бежелат нежерпенер жон. Онун химбир каннык бар түгенге бу саха туран бустан бербет. Тугар тон куйдан, то булан химбирон орон тахарарди. Жа уна бу эсэ бир иты кирбетилер. Бир, мен ием, бу бриколях костюм, хахалы костюм тиктерен бағарар дейін айпыттар. Ага, ну, хакас лағатто дейін айпыттар. Отын хакас блин, ха эльбэн халла. Ханды бұл ашай Сакас на ха эльбэн халла дегенен сеп, онтон химбир меха тоққа инстаграмы директ сүрюен хэп. Қолы бірақ бір аттарға деген болуға де, бұл ғағас әлбіқ болуғына тоқтатын түйәғі деген болуы де? Бұл күндерге қолы бірі тоқтатын түсті бейт көрадық, естіне-естіне алыра өт. Онтан бір ұлар бұл болу дегені бүн, заказ кетті ғана. Олығын инстаграмға, құтой бренд екті ден инстаграмға керенге, директке құрыярыд, білләрыд. Сәп. Аны бір Қанық, отын офсайна қайда құты үттерді тұттары дейін айпыттар. Қанығы сөбелері дейін айпыттар. Бұл бұл ағаны бұралой үтіксі. Чөй бай үтік, бұл мен сен балайды болды, бұдым үттін жәген әргерен әрерсе. Бұл ұлы құчөй байды үтік тұр. Мені ұқыта құтаған, бұл үшіне дейін башы сиевет. Мәнік просто қалырым бе Ты. Ол бана тұрар полностью маны қалырым бе қосу. Вообще сиевет. Жөй де. Анығы үйе технология да дек күрдік. Онда параву ені түктері түйе тұттаған деп білем анығы пілетчік тағыын. Ол оны күтікке мештайды. Жөм атағыла лікпінің сыны түр қамайы дегенесе. Ата дәнешін, конечно, ұлығам. Ол ұлық нады дегенен. Сәп. Вот оны заменяй дір бұл түйік пока. Оны тұтты көсі бәлігіне бұл ғаңы-ғағалан үлелен бағарар жоңы, истәнінерге? Вот тұт ұлық біле бағалақ болақтырыны, конечно, бір кеге бағалақ болағаны бір бартын қотыр. Мен атак истәнен үлеттен ұсағым елі біле Нашу дикостер, что я бабли крахавая, он рогун, девик, он тебе рожен, он крахавая. На самом деле, он рог улеля. Он рог он был бремя барар, были дохти кави. Вроде бы барбун, девер, холбур девер барди, мастерской, вроде бы барбун, но кайно горбун, как бы девик. Оголорум бедер самостоятельный байл ролиен. Хаса Аллаху, ну и бенди, как бы дубун, как бы все так. Иса Аллаху. Икки кыс, он беру. Интерьер гейлер да холобра бу. Онтон орто кыгым интерьер. Истемерге. Орто кыгым ачаха қарсы бәм күрді қарсы хоға мен. Оларда материалы бер дир онналан. Түгімет бұхан бер егендер түргім айтық.
Атан офсенен трехги көрөрүстер келен, уйт тайт поларын, уже биле билдер. Мен урут эбэбиттен инди кынаратым. Ровно ме эбэбине мен инди кайыратым. Келе-келе уйт тайт поларын, бутуй-бутуй дизи эбэмистен инди. Все вот там, короче, любит был холодай, натыны пыттар, был рбах, натыны пыттар, оно на хики Инстаграм сети мне, хотой брендинге киренгит, оно чолкай дахарын, Ольга Бартын кепсен, ипсен, бахаран берияга ден, тон эрене витсе. Я у нас колобра, бу бея джела татарините, билинге кемге, билинге туруынан, усенан кайдах балганяга турары. Хорохотардах, конечно. Блин, холобор, их болбат тюгене варди кутталади, он на бие холох сулах полер холобор. Товар бы тоже иди барбат, тиви куду блин холобор махаемутер, каракараланер баратурар сеп, чанны бар химби сарахатиеллер, их полуходи, олин уханник баттар, олин биека на тухчикови. Гархан болар. Есть, ну то по пандемии осенен на августа. А так, конечно, джон атлахан, поддержкалан, бігітні, хаян, бігі товар бутын туханан дейві күрдіп. Он тут бұл инстаграмға дағаны, инстаграмға дағаны көрбіп бінен, еге туран қалбаққа береметігер маскада текпі тәбіккет, сезон айы бұқылы бұра тренд болар біле таңастары, хағалары, біргелері, панамалары ең текпі тәбіккетте, оның қайғауылақ жылы, ханаки ханатын, Ты бери бедтен тут так полади, когда на этот кюхнен туран халбака били такканихер, болар. Эркихи бу рбахатн и путер кандык материал нанчик питейде. Бу болан олох натуральный хлопок. Сэ? Бу чубай били тинар олох чуй материал. Он комзолам и путер. Комзоллар а ты га блин холбур баллар, хэп тука ая халла. Син комзоллар алаллар. Эрджанер офсенен кенеки бремя чахталар дарда жеви курдук таннар хайыр болбуттар на юрюля юрявин ону келекелелер олог закастылар ырбахалар бун жаха сөбүлүлөр кастадан тегүлөн хакастылар колун бирки үстү ырбахына индеви курдук хакастатчы ол үчүн бай ону мен хаджанаран кетерге уже үйөрүнөн эрелер наха үчүн идет такыжык кихи онтон хүргете көтөгөнлөр ата бул бэ жылатын бэ жылалак туура продукциялак буллахытна саха бул акционерный обществага хеге такыкатын түсөп сибэске ону билиңи кемге билиңи тургунан кийиндер ком драгметалл жетигер икистэске тох бар мастердери ыңыраллар ону холобура хеге бэягыт боско кандык ийге дээрэдей Балаган игар дери теде? Балаган игар дели. Балаган игар дери яха наха шуй манык тох техпини возможность болар булади. Тиенгет эге онда аты эрге кыттыга кытын себе ягат продукция атынан. Ондан Ольга хулубрам энесе иникитин тох багана алахны. Оттон иникитин багана молох улатар багана алах. Бун билин улах кара тарилте болох бичи бие улханды кайелик бит. Опсенен Цехтеринен, Эльбахкихи, Ульхетелан, Джон были, он не были тох уровень так харганов. Ну, то пандемия бы тебя волла, ну, полота я не был. Бартон тон тут так полагает, я джахая так, так комбайер. Тон, а так, у сына Казахстан тан да заказ тачилар балла, холовр, ага. Он на Москва тан, Владивосток тан, астада заказ тавтара, Джон даже не Чалар заказ тылар. Холобур Москва-тан хастадан воротник какая-то автора. Ола это уже были приблизительно санан-кордах уже по всей России уже товар бутын атылых, бутын хептен уже тух кирер. Олегин эме были арый уровень үрдәті ғана, білі пандемия бітті ғана, индиевік күрдік, уже ұладық бұтын нады күрді болан. Оны, конечно, спросындыр көлбақ, білі сақылы де ұрбақылар кі жәзілер, чөшелер повседневка кәтер платьялары рейін, обычно білі үліға кәтерлерге рейін тіге хенейін. Оты мен сана бар, әте құлыбыра, хакас керен тоқтатын лабыты индегенде, оны ол түгенге мен құлыбыра хен бір қачыстывалақтық тегер болаңы тарай дағаны ұхан берер болақатте. Он тоқтатар болақатте. Ага, тұғықтан коллективный хакастар кереатчиларге. Онна олеген біле, онна ол тоқтан қалалды. Коллективы, сылы коллективы дегерген халын бірені бар.
Сеп. Эссе даганы элбэх хагас кирдин хияха, улагатын тохтотуман, бугурдук эссе күскөрлэн хингенен. Эдэн тромын бири бидин, түмүктүбит бийнэ кытта, өрүй бирге болон кырсэк кадери.